ihuriro ry'ugwaruka. Iri ni ihuriro ry'ugwaruka. Mu kiganiro ihuriro ry'ugwaruka, Remesha iraganira na bamwe mu gwaruka ku bihanze ubuzima bw'igihugu n'abanyagihugu iminsi yose ya gatatu. Ihuriro ry'ugwaruka ni kuri wese tatu akaburungu Remesha akaburungu net. Turi ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 13 Myandagaro umwaka w'ibihumbi 2025. Ndabaramukije ndabaha n'ikaze muri kino kiganiro cahariwe ugwaruka, ihuriro ry'ugwaruka mushikirizwa na Remesha Magazine. Iyi muri ko murumviriza ni Remesha Magazine. Sinkene rero yuko mwebwe gwaruka muyobegwa igituma hari iyo myidogo. Sinshaka ko muyobegwa igituma Uburundi buharugwa mu bihugu bikenye kandi ari cyo gihugu ca mbere gitunze ku isi. Nza ndababwira nti Uburundi za murabuhezagira kuko n'Imana yarabuhezagiye. Uburundi nico gihugu gitunze ca mbere ku isi. Mugabo Abarundi bonyene bava ko ari cyo gihugu ca mbere gikenye. Marikuru mukoroni warampemukiye, mariko nagutwayike warampemukiye, mariko uri njyajya warampemukiye, mariko namuhufise warampemukiye, we wanteje akaranda warampemukiye, mariko unteze intambara Iyi muri ko murumviriza ni Remesha Magazine. Iri ni jambo rya Perezida Evariste Ndayishimiye yashikirije ugwaruka rw'Uburundi mu misi iheze, avuga ko Uburundi ari cyo gihugu gitunze kurusha ibindi ku isi. Ibi akabivuga mu gihe igihugu cyacu cy'u Burundi cyari cyagarutse ubugira kandi ku mwanya wa mbere ku rutonde rw'ibihugu bikenye cyane ku isi. Abahinga mu by'ubutunzi bagerageje kwihweza basanze mu myaka iheze kuva Perezida Ndayishimiye agiye ku butegetsi, ubutunzi n'ibyinjiriza igihugu byarakamanganye amazima yongo, uburimyi, amahinguriro, ubudandaji n'amashirahamwe ya leta nta na kimwe kikigenda neza ngo umunyagihugu ashobore kubaho neza abona n'akajumbu yotamira. Ibyayangaye kuri iyi ntwaro ya Ndayishimiye ni byinshi cyane ku buryo mu buzima bwose bw'igihugu cy'u Burundi atakigenda. Ivyo bigatuma ugwaruka gwicwa n'ubushomeri, nayo abandi bakihereza amabarabara bakambuka imipaka bagenda gushaka aho bobona ubuzima bwiza. Ibi sugwaruka gusa kuko n'abandi benshi yaba abarimu batandukanye, abaganga baminuje barihereje imipaka baja kurondera ubuzima hanze y'igihugu kubera bugarijwe n'ubukene tutari bwabone mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Akaba ari naho duhera twibaza iki kibazo, kuko Ineva yavuze iryo jambo, mbega hari ingaruka ijambo nk'iryo ry'umukuru w'igihugu byogirira ugwaruka rwaryumvise? Muri iki kiganiro tugiye kuyagira ugwaruka, tuza kuba turi kumwe n'umushingantahe André Nikwigize, ni inararibonye mu by'ubutunzi, asanzwe anashira habona ama-analyse menshi atandukanye ku butunzi bw'igihugu cy'u Burundi ku rubuga rwiwe rwa X. Ndabaramukije mushingantahe Nikwigize, ndabaha n'ikaze muri kino kiganiro. Mwiriwe neza munyamakuru, ndabashimiye cyane kuba mwantumiye muri iki kiganiro. Nkabandamukije nabo bose bazocumviriza, haba mu Burundi haba mu mahanga, reka ntibagiye bene wacu bari makambi y'impunzi mu bihugu duhana imbibe n'ahandi. Mboneyeho n'akanya ko kwifatikanya n'abarundi bari Burundi mu ngorane zitandukanye barimwo, yaba inzara n'ubukene ntangere, yaba ibura ry'igitoro, yaba ibura ry'amatara n'amazi, eka n'ibindi. Turi kumwe kandi na Jean-Marie Vianney Baregeranye, ahurikiye mu muhari mpuzamakungu w'ugwaruka rw'Uburundi MIJEB. Namwe ndabaramukije Vianney, ndabahaye n'ikaze muri kino kiganiro. Urakoze cyane, nanje ndakuramukije kandi ndaramukije n'uwo turiko turafashanya muri kino kiganiro, André Nikwigize. Ndaramukije n'abariko baratwumviriza aho bari hose. Nayo jewe ngiye kubashikiriza kino kiganiro nkaba ndi Frank Espoir Ndizeye. Muriko murakurikirana Remesha Magazine.
Mushinga nahe nikwigize mu kiganiro Evariste yashikirije ugwaruka yababwiye ko Uburundi ari ico gihugu ca mbere gitunze kw'isi mu gihe tuzi ko ku rutonde rw'ibihugu bikenye bwongeye kuza mu kibanza ca mbere. Mbega Ndayishimiye yoba azi ivyo aba ariko aravuga, yoba afise ico afatira ko avuga ko bwoba ari ubwa mbere? Ego ico kiganiro nanje nacumvise, mbere ubwa mbere nagira ngo numvise nabi ko umukuru w'igihugu yoba yavuze ko Burundi ari cyo gihugu ca mbere gikenye kw'isi nkuko twese tubizi, eka nk'uko vyandikwa mu maraporo menshi. Ariko narasubiye ndumviriza, ni ukuri naraguye mu gahundwe, yaranantwengeje cane kumva ari umukuru w'igihugu avuga ayo majambo. Ni bimwe bavuga mu Kirundi ngo akabi gatwengwa nk'akeza, canke ngo amenyo aramutwenga ari ayawe. Ko Perezida Ndayishimiye yoba atazi ivyo ariko aravuga, yoreka kubimenya gute ari wabitera? Ni bimwe bavuga ngo akabigira kabizi karya imboga atarico, arazi neza ko ivyo yavuze atari vyo. Umuntu aribaza kandi ati mbe none ubwo rwaruka rwogo rwabibwirwa ndirubona aho igihugu kigeze, ndirufise imiryango, ndirubona ingene abarundi bakenye, ndirubona ingene kuronka ico bafungura ari intambara, ndirubona ingene ibiciro vy'ibifungurwa biduga ku munsi ku munsi, iribura ry'igitoro, iribura ry'umuyagankuba, iribura ry'amazi, ndirubibona? Mbego baba batabona ukugena urwaruka rwabuze akazi, mbere benshi bagata bakomoka, bamwe bakaja mu miji bizera ko bazoronka akazi, abandi bakagenda mu mahanga bishoboye. Ntibabona ukugena abana batoyi bata amashure bakaja kurondera akazi mu miji canke mu bihugu duhana imbibi. Abigeme bamwe bamwe mbere bakavanamwo imbanyi. Mbeko ejo hahise itariki 12 z'ukwezi k'umunani yari umunsi mpuzamakungu ugenewe urwaruka. Ubwo none urwaruka rw'Uburundi rwovuga ko kazoza kago ari akahe? Hanyuma ngo igihugu ni ca mbere mu butunzi. Mbega Uburundi coba ari igihugu ca mbere gitunze kw'isi, abanyagihugu bakaba bishwe n'inzara n'ubukene, ibiciro by'ibiribwa bikaba biduga ku munsi ku munsi, ahubwo mbere hakaba n'ibifungurwa abarundi benshi batagishobora gufungura nk'inyama, ifi n'ibindi kubera ibiciro vyaduze ku murengera. Abana ntibakure neza kubera ingaburo mbi, abageze kuja mu mashure nabo bakabura aho amashure bigamwo, ayahari nayo akaba atagira intebe, ibikoresho n'abarimu. Kubera inzara abana bagaheba amashure kugira baje kurondera ikibabeshaho mu bihugu bibanyi, bashobore gutunga n'imiryango yabo. Amavuriro akaba atakigira imiti n'ibikoresho, mbere n'abaganga bakabona ko atayindi nzira, bagaheba bakomoka bakaja kurondera ubuzima mu mahanga. Mbega Uburundi bwa butunze bukabura n'amafaranga yo guha abacuruzi ngo baje kurangura ibintu bikenewe mu mahanga, bigatuma ibintu byose bikena, yaba igitoro kikabura, uwukironse nawe akakigura umurengera. Ibyo bikagira nk'uko mubizi ingaruka ku biciro bwo kwinguruza, ibiciro by'ibiribwa bikaduga ku ngero itaraboneka, imiti ikabura mu mafarumasi. Mbega ababijejwe barigera bavuga bati ibintu by'igitoro kitaboneka tuvyicarire turabe umuti wacu? Mbega Uburundi bwoba ari igihugu ca mbere gitunze kw'isi, bukaba abarundi bama mu kizima atamatara,
muri kino kinjana ca 21 aho ibihugu byose byo ku isi n'imiburiburi mu bisagara bikuru bikuru harimwo amatara na bya bice 10% by'abarundi bahora baronka umuyaga nkuba ubu noneho nabo nyene aho bakironka. Abanyagihugu, ibiro vya leta, amahinguriro nta matara arimo, ni ukuvuga ko ubuzi bwose bwarahagaze. Mu bitaro abagwayi baritaba Imana kubera kubura umuyaga nkuba, ibiziga biri mu mamorgue ababo barabura iyo babungururiza, amahinguriro yarahagaze. Ni byinshi ntawo bidondagura ngo abimare. None ubwo ni bwa Burundi ari igihugu ca mbere gitunze ku isi. Mbere tubaye turihoza n'ibyo bipimo by'amashyirahamwe mpuzamakungu, umurundi wese ahari aribaza ati ubwo hari ikindi gihugu ku isi coba gikenye nk'Uburundi. Namwe Jean Marie neva abwira ugwaruka ko nyabona ko Uburundi ari cyo gihugu ca mbere gitunze ku isi, ariko twabona intonde tugasanga ahubwo ari igihugu ca mbere gikenye. Nizihe ngaruka z'ayo majambo kugwaruka mu gihe tuzi ko benshi bambuka imipaka bagiye kurondera aho bo kwisumamwo? Niki wobararikira kugira nyabuna ntibajane nyabahururu mu kwizera ivyo neva ashikiriza? Nta vyinshi numva novuga kuri iki kibazo, gabo ico novuga komenya twese nuko ukuri ntigupimwa ku majambo y'abategetsi b'uyu munsi canke bejo hahise, ahubwo gupimirwa ku bikorwa n'intambwe igaragara twoba tugezeko. Iyo abakuru bamwe bitereye hejuru bakemeza ko Burundi butunze, je ku bwanje novyumva mu buryo bubiri. Yego kuko Burundi burafise ibigaragaza neza ko bushoboye gutera intambwe, kumbure tukavyirengagiza kumva kenshi na kenshi zitatuvuyeko. Turafise urwaruka rufise inguvu n'ishaka, turafise ubutaka, amazi, amashamba ntisimera, bisigura ko dufise ububasha bwo kurima tugahaza abarundi bose, tukagira n'ivyo dushora hanze. Izuba, amazi, inzuzi hamwe n'ubwo butaka vyose hamwe birashoboye kuduha ya masoko ntanganguvu, amabaraje, electricité, bituma dushobora no kwishingira ama-industrie, ibintu vyose vyoteza imbere igihugu. Ariko aho turi uyu munsi, ivyogize Uburundi butunze bwifashe nivyo abategetsi bariko batwima, kumbure ku kutamenya kuraba hafi, kudakunda igihugu. Iterambere ryose ry'igihugu rihagarara ku bantu, kuri abo bantu bacu. Mu kwica igihugu utagwanye wica indero y'urwaruka, haba mu bumenyi canke mu muco wo kubonera hamwe iterambere ry'igihugu. Ntiwobesha abantu rero ngo baratunze batazi no kugereranya ivyo batunze ivyo ari vyo. Ata amashure ngo bace ubwenge, bamenye n'uburenganzira bwabo, bamenye no kwitunganiriza ubuzima bwabo, buzima ekonomike canke politike. Ntiwobesha abantu ngo baratunze ubicisha ubukene mu kubima akazi n'ubushobozi bwo gutunganya akazoza kabo. Aho kubaho ivyo bakeneye ukabatsindagirira mu bwicanyi, mu nyigisho zibatatanya, y'ama ideologie divisioniste,
discriminatoire, hanyuma ngo nimutekane, ngo nta dolari mukeneye ntimuja hanze, nta mashure mukeneye ntimuzoba ba perezida, nta gitoro mukeneye ko nta modoka muzogura mwese. Umva ivyo birababaje, birababaje rimwe kabiri gatatu. Birababaje kumva ari nk'umutegetsi wo kuri urwo rwego ho nka perezida aba ariko aravuga akindaga abana b'abarundi ngo iyo atuze umube n'abarundi bose baba bahaze, kandi yabambuye uburenganzira bwabo bwo kwiga, kwiyunguruza, gukora, biteza imbere. Ntibashobora no kubona akaja baba bariko baranabakorera no mu kubaha inyigisho zipfuye, ntibaheza ngo baronke ya esprit yo kumva yuko ico kintu kitari co kiriko kirabajana mu nzira itariyo. Urumva rero ahanini nibaza yuko igikuru muri vyose nuko twogerageza uko bishoboka kose tukaduza lo niveau yo gushobora kwiyumvira kubona kazoza ku Burundi, kazoza k'abarundi. Ni ukwiyumvira ko ibintu byose bitangurira mu kwiyumvira, hanyuma ukabona ico uri bukore. Mushinga nahe ni kwigize nuhe mwihwezo mwogira ku vyoba bituma igihugu c'u Burundi kiza ku mwanya wa mbere mu bihugu bikenye ku isi n'ingaruka bishobora kugirira ugwaruka? Erega nta bindi bituma Burundi bugera aho bugeze uno munsi atari intwaro mbi. Ubundi aho Burundi burafise ibikenewe byose byofasha abarundi kutabandanya bicwa n'inzara, abana bakaronka ibyo bafungura bikwiye, bakaronka amata, bakaja ku ishure bameze neza, bagwara bakajanwa kwa muganga, bakaronka abaganga atangorane, eka bakadoha bagakura neza, bakaminuza mu mashure, mbere bakubaka igihugu cabo. Ariko kubera intwaro mbi ivyo byose ntibishobotse. Muri imyaka 20 CNDD-FDD imaze ku butegetsi yaranzwe n'intwaro mbi. Abantu barishwe, abandi barahunga, abandi barasizikarizwa ubuzima, ubutunzi burasesagurwa, burasahurwa, eka nta migambi y'iterambere yigeze irangurwa. Igisata c'uburimyi n'ubworozi carasizwe ku ruhande. Abarundi bice 80% batunzwe n'uburimyi barasonza, barabura intabire n'imbuto zirobanuye. Babwirwa ngo nibazigure ata buryo bafise nk'uko mubizi. Eka n'abaronse udufaranga bakagura iyo ntabire, ariko ikabashikira igihe c'itera carenze, bakimbura intica ntikize. Ihindagurika ry'ibihe naryo bikabisonga, ibiterwa bikazingama, bikuma, umwimbu ukagabanuka, inzara noneho ikirara mu banyagihugu. Icibagiye co n'ibiterwa njabuka amazi, ikawa, icayi n'ibindi biterwa vyoshobora kuzana amafaranga y'agaciro ariyo madovize. Muri myaka 10 iheze yonyene Uburundi bwarafashe amadeni menshi y'umurengera, yaba mu bihugu bifasha Uburundi, yaba amashirahamwe mpuzamakungu, eka yaba no mu mabanki yo mu gihugu canke yo hanze. Ikibabaje suko leta yafashe amadeni, kuko ibihugu byose birafata imyenda. Ikibabaje nuko ayo madeni atabona ico yaranguye cy'iterambere.
menshi mbere akaba yahereye mu mifuko ya bamwe bamwe bari ku butegetsi. Amashirahamwe afasha Uburundi aratanga amafaranga yo kurangura imigambi, aho kwitwararika ingene iyi migambi yokoreshwa, ingene amafaranga yokoreshwa neza ngo afashe abarundi kwikura mu bukene, ugasanga abari ku butegetsi bariko barayagabura, ugasanga amashirahamwe y'ibihangange ari yaronka amasoko, umugambi ugapfiraho. Ivyo mwarabibonye mu bisata bitandukanye, yaba mu bisata by'uburimyi, yaba mu bisata mu bikorwa by'umuyagankuba, yaba amahinguriro, yaba amabarabara n'ibindi. Ubutunzi bw'igihugu bwarasahuwe atawamira. Abitwa ngo n'abagwizatunga bacukura ubutare, yaba korutani, yaba izahabu, eka n'ubundi butare, bagashora mu mahanga, leta ntiyigere ironka ibivuye muri ubwo butare, ntironke mu byo bashoye, amafaranga yavuye mu byo bashoye. Abo basuma kandi bakaba bashyigikiwe n'abari ku butegetsi. Twabonye yuko amafaranga arenga umuriyaridi w'amadolari yanyurujwe arabugwa irengero, kandi nta matohoza yigeze aba akogwa ngo bamenye yayo mafaranga yanyikiye. Abandi bagashora ikawa, ntibigere bashira muri za banke ayavuyemo, leta igahomba gutyo. Amasoko ya leta agahabwa abegereye ubutegetsi. Gusahura itunga rero ry'igihugu byarabaye umugani, byarabaye umugenzo. Yaba amafaranga avuye mu makori y'abanyagihugu, yaba amafaranga atanzwe y'imfashanyo, byose aranyerezwa. Eka yaba nayo yose avuye mu butare n'ikawa, eka birateye ubwoba aho igihugu kiriko kigana. Amashirahamwe ya leta yarasambuwe, amwe aragurishwa, ayandi arugagwa, kandi yofashije ubutunzi bw'igihugu. Ikindi cyatumye ubutunzi bw'Uburundi budindira n'imfashanyo byagabanutse, kubera umwimbu wo mu gihugu wagabanutse cyane, n'imfashanyo zaragabanutse cyane cyane kuva mu mwaka wa 2015, aho habereye imyigaragambyo y'abanyagihugu kubera banse ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza, cyo muhisi Petero Nkurunziza. Ibyo mfashanyo zose rero zarashoboye, barazigabanije. Hanyuma eka n'abagwizatunga bamwe bahora bazana imitahe, baragabanije cyane gushora imitahe yabo mu Burundi, kubera batabona intumbero yerekeye kubungabunga imitahe yabo. Murumva rero ibyo byose bituma ubutunzi busubira inyuma. Hanyuma ibindi bitumvikana mu kugena Burundi bwahisemwo kugara imbibe buhana n'igihugu kibanyi cy'u Rwanda, bigatuma mbere atabidandazwa biva muri ico gihugu byinjira mu Burundi, eka n'ibyo mu Burundi n'ibyo Burundi bwoshoye muri ico gihugu ntibigende. Ibyo byose byaragize ingaruka ku butunzi, ahubwo bigatuma mbere n'ibidandazwa byahora bica ku muhora wo muri Afurika y'Uburengerazuba, ariyo koridoro no yihagarara.
ubu Burundi busigaranye umuhora uca Dar es Salaam gusa, niho haca ibisohoka n'ibyinjira mu Burundi. Jean-Marie Vianney, mu gusozera niki wohimiriza abatwara igihugu n'abanyagihugu bose muri rusangi mu guteza imbere ubutunzi bw'igihugu? Gusozera no sozera mbwira nk'ugwaruka ugukira kw'abarundi n'ugwaruka so gutega umutwe nko mu mobwa, ni kwanka ku gacinyizo kose mu guhagurukira ico cose kizibira ivyo wemerewe ubumenyi cane cane, ni gukorera hamwe haba mu guhana ivyiyumviro mu nguvu narijya amashure bayabashize kure. Murazi yuko hari n'ababwira yuko atakamaro ko kwiga, tureke nuko nayo mashure atani intebe uzosangayo, atani ubumenyi uzosangayo, kuko n'abo barimu hari abize muri ubwo buryo ataco bafise batanga, nabogize ngo baragize ico batanga, ugasanga barimutse ntibagikora n'ako kazi, ahubwo basigaye bari mu bucuruza canke bari mu kuniganira y'amafaranga y'ubunyonyezi. Nukumva ko n'uwaciye ubwenge na gato yoduza abandi mu bikorwa no mu kwigishanya no mu guhana inguvu. Ukubohoka nyako nizo nguvu zo gutsinda ubwoba, guha agaciro ivyiyumviro vyose biza biteza imbere ubumenyi n'ubushobozi bw'abana b'igihugu. C'est-à-dire une jeunesse instruite est toujours une menace pour les régimes autoritaires. C'est vrai, mais elle est la meilleure garantie du progrès pour le pays. Noheza mvuga nti tsinda ubwoba, uhangane nawe wasoma n'abambuzi, uko batiba gusa ngo basahura ibigega vya leta, ahubwo bariko babambura n'akazoza kanyu. Mugira amahoro mwese. Namwe nikwigize mu gusozera iki kiganiro niki mwohimiriza abatwara igihugu n'abanyagihugu bose muri rusangi mu guteza imbere ubutunzi bw'igihugu? Egome mu gusozera iki kiganiro nari mfise amajambo atatu nashaka guherezako. Ijambo rya mbere nifuza kurishikiriza abatwara igihugu b'umugambwe CNDD-FDD. Mu mwaka wa 2005 inyuma y'amasezerano ya Arusha mwasinyaniye n'abanyapolitike i Pretoria, mwariyemeje ko mugiye gukorera abanyagihugu, mubakure mu bukene bari bamazemwo imyaka irenga 10. Mu matora ya 2005 isinzi ry'abarundi barabizeye, barabatora ngo mubarongore, mubafashe kuzamura ubutunzi. Abarundi baritanze, eka n'abanyamahanga barafasha bimwe biboneka. None raba aho igihugu kigeze, ubukene, inzara, amakuba atandukanye, udufaranga batanze tw'ikori, imfashanyo z'abanyamahanga byose byarasahuwe. Uno munsi nta gitoro, nta matara, imyaka 20 irakwiye, murabona aho igihugu kigeze. Abarundi sinzi baramaze kubaha impanuro y'icokorwa. Abahinga batandukanye benshi baba abarundi canke abanyamahanga baratanze impanuro, ntimwabumviriye. Abarundi barabaririra ariko mukica amatwi. Ubwo ntimubona ko hageze ko mwumviriza amarira y'abarundi? Mbe muraraba mukabona ko inyishu ari ukwama mubabwira yuko Uburundi arico gihugu ca mbere gitunze ku isi? Abantu bavuga ngo ni bamwe bibereye Bujumbura,
bariko baridoga ko babuze amadovize ngo bigire mu mahanga canke ngo ni bamwe b'ibujumbura babuze igitoro ngo bigire gutembera n'imiryango yabo ngo izo si ingorane z'abanyagihugu koko amadovize abuze ntibigira ingaruka ku munyagihugu ibitoro bibuze umunyagihugu nta ngaruka zimukorako ijambo rya kabiri noribwira abanyagihugu igihugu cyacu c'Uburundi kiriko kiragwa mu manga mubona benshi mwarashigikiye umugambi CNDD-FDD murawutora none murababaza ko ibyo mwabatoreye ari byo bariko bararangura iyi nzara n'ubukene abo mwatoye barabibona kumengo bo barakwije kumenga amafaranga barujuje barubaka amazu ubwo ntimukeneye kubaza ababaserukira ico babamariye ijambo rya gatatu ndarishikirije urwaruka rw'Uburundi mvuze urwaruka mvuze ururi mu Burundi n'uri mu mahanga ubwo mubona kazoza kanyu kameze gute ega ni mwebwe mutegerezwa kubogora igihugu canyu ni mwebwe ejo muzoba mukirongoye ntimukireke ngo kigwe mu manga Rwagasore yagwaniye igihugu afite imyaka 25 abansi bamugandagura afite imyaka 29 ariko yasigiye abarundi intahe y'ukwikukira none mwebwe muremeye ko kazoza kanyu kagwa mu mazi reka ndabashimire mushinga nahe André Nikwigize ko mwemeye mukaza kudufasha kino kiganiro tukayagira ugwaruka bihanze ubutunzi bw'igihugu ntibajane nyabahururu kwijambo ndayishimiye yabashikirije nizere ko no hanyuma nitwabajya kara muzotwitaba ego nanje ndabashimiye cyane kuba mwantumiye mukantega amatwi nejo mukeneye ko nogira intererano kuri iki cyane kiriya murantera kamo nzobitaba murakoze reka nawe Jean-Marie Vianney baregeranye ndagushimire ko waje kumfasha kuyagira ugwaruka kandi nizere ko no hanyuma nitwa kujya kara uzotwitaba murakoze cyane nanjye ndabashimiye nishimira n'uwo twasangiye iki kiganiro André Nikwigize nishimira n'abadukurikiranye nimwaduhamagara kandi tuzobitaba murakoze kandi Hey, Remesha Magazine. Ndabashimire namwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro mufise ico muterera muri kino kiganiro mwotwandikira kuri ndizeye 87@remesha.net. Shimire Yves Irakoze yadufashije gutunganya amajwi ya kino kiganiro. Frank Espoir Ndizeye nariko ndakibashikiriza ndabikebanuye naho ubutaha. Ihuriro ry'ugwaruka. Iri ni ihuriro ry'ugwaruka. Mu kiganiro ihuriro ry'ugwaruka Remesha iraganira na bamwe mu gwaruka kubihanze ubuzima bw'igihugu n'abanyagihugu imisi yose ya gatatu. Ihuriro ry'ugwaruka ni kuri West 3 Remesha.net.